Какая разница, Мункуев или Очиров или Дилха? Сүлөөртэ. Хамта. Баргажанайхин Байгалай хажууда байһан зон. Сугларагты. Суглар. Суглуулыш даа, бидэ гэдэг. За третье место. Сабяна бариха гэжэ ябана хоюулаа. Так, Дашиев Баатар хаанам, Дугалайн дасан, гараарай. Эндэ построение байгты. Дашиев Баатар. Баатар. Дашиев хаан байна. Вот, иигээд.